welcome to my channel. Oke, untuk yang baru gabung di video Mama Hasna ini membahas tentang ibu dan anak. Untuk yang belum subscribe, jangan lupa ya untuk selalu dukung channel Mama Hasna dengan cara like, comment, share, and subscribe. Dan jangan lupa nyalain tombol loncengnya. Oke, terima kasih. Oke, hari ini Mama Hasna mau cerita pengalaman Mama Hasna ketika Mama Hasna flu dan batuk ketika sedang menyusui. Obat apakah yang bisa kita konsumsi, Mams? Biasanya kan kalau kita menyusui itu galau ya, Mams ya, kalau mau minum obat. Kenapa? Karena nanti baby kita ikut menyerap obat yang kita minum, Mams. Nah, tapi Mams jangan khawatir. Kalau sakit bisa segera minum obat ya, Mams ya. Jangan ditahan-tahan karena kesehatan kita juga sangat mempengaruhi kualitas ASI kita, Mams. Jadi, jika kita mengalami flu dan batuk, alangkah baiknya bisa segera datang ke apotek terdekat untuk membeli obat yang bisa disarankan untuk ibu menyusui. Nah, obat apakah itu? Pengalaman dari Mama Hasna kemarin, Mama Hasna sempat mengalami flu dan batuk serta demam ya, Mams ya. Ini bisa dengan satu obat, dan obat ini memang sudah umum dipakai dan ini boleh dikonsumsi untuk ibu menyusui. Jadi obat ini adalah obat tiring. Nah, ini obatnya. Ini Mama Hasna juga ada siapin obatnya ya. Nah, ini obatnya. Ini obatnya ya. Ini adalah flutamol. Jadi flutamol ini adalah obat untuk batuk, flu dan batuk ketika sedang menyusui. Ada juga penurun panasnya ya, Mams ya. Jadi ada dikonsumsi untuk ibu-ibu atau Mams yang sedang menyusui tapi galau ya, karena sakit batuk pilek tapi gak mau minum obat, takut nanti babynya ikut minum obatnya keserap gitu. Nah, ini boleh sekali atau dianjurkan sekali boleh dikonsumsi ketika sedang menyusui, Mams gitu. Jadi jangan ditahan-tahan lagi ya, Mams ya. Ketika sakit boleh langsung segera minum flutamol. Oke, terima kasih. Sekian video dari Mama Hasna. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.